Mo remersie zot pou zot prezans, donk a enn ler tardif kanmem. Donk le biro exekitif du PMSD inn fek zwenn se swar pou nou valid, donk ratifie a linanimite lalians du PMSD avek le Parti Travayis e le Mouvman Patriotik de Athman Bhama e Jean-Claude Barbier. Donk se enn lakor ki le parti inn fer, parski le pei est an danze, nou bizin pa bliye. E anplis, nou gagn boukou lexanp, le dernie 24 er tan ki'nn pase, de bann dimoun ki ti alatet bann institision sipoze indepandan ki'nn demisione pou vinn kandida. E osi, nou bizin pa bliye ki nou sitiasion ekonomik dan enn lapant tre danzerez. Nou trwa pena okenn pilie nou lekonomi ki'nn epargne par sa gouvernman la. Pena nanye ki'nn devlope e nou pe al ver le presipis. E se sa rezon la ki azordi ou pe trouv le PMSD, le Parti Travayis, pe fer enn lalians an kolaborasion avek Jean-Claude Barbier, parski nou bizin enn lekip for, solid e ki osi ena lakonfians di pep. E se sel lalians ki pou kapav amenn sa rezilta, pou amenn nou pei azordi sur le chemin du développement. Donk azordi osi, donk kouma zot trouve, se mo'nn et osi nome pou et le porte-parole du parti pou lakanpagn, pou adres zot si zot ena bann kiksoz. Donk, mo pou les mo nimero, si ena kiksoz pou zot kapav pran kontak avek mwa. E donk, mo remersie zot ankor enn fwa. E si zot ena bann kestion, mo dispoze reponn li. Konbien tiket, zot kapav konfirme kot Yannick Cornet, konbien tiket zot gagne? Donk, lakor ki a ete ratifie, se ke le parti PMSD pe gagn 12 tiket, donk, e de a Rodrig, donk 12 tiket a Moris, de tiket a Rodrig. E par rapor a bann minister, eski deza ena bann diskision pou gete konbien PMSD pou gagne? Donk, nou, pou linstan, seki nou diskite, se ke le post de Deputy Prime Minister sera a Xavier-Luc Duval, avek le post de minis des Finances et de l'Économie, e pou ena o total cinq minister a et diskite. Le pli inportan, kanmem, avan tou, se de travaye pou ki nou kapav devlop le pei, bizin ki nou lekonomi bon. E kouma nou trouve, le Premie Minis de sa fitir gouvernman la, inn donn le post de minis de Finans a Xavier-Luc Duval, parski kanmem, se enn sign de konfians kan donk de partener an alians, li donn so enn Premie Ministership, e li donn kanmem so partener an alians, donk le post de minis de Finans. Se enn sign de konfians e osi de vreman de li ena zot trust dan Xavier-Luc Duval pou kapav amenn sa travay ki bizin pou devlop pei. Post minis Finans, plis cinq lot minister oubien cinq minis inkli? Inkli, inkli. Les 12, les 11, non, les 11 candidats sont qui? Non, pou linstan, donk, lakor a ete ratifie azordi, ki li kot nou, ki li kot Parti Travayis. Lalis de kandida pou vini, osi, lot kote, bann la ankor pe fer ti navet dan biro Premie Minis. Kot nou pa pou ena ti navet, kan nou pou anonse, nou pou anons enn sel kou, pena ti navet pou nou fer. Pourquoi pas? Zot kone omwin dan ki sirkonskripsion zot pou reprezante? Se bann kiksoz ki pe et diskite, nou pou vini avek enn lalis, nou kapav asir lapopilasion ki le travay de sa lalians la, se d'amenn enn lekip kot lapopilasion pou ena konfians e li pou dan le 21 sirkonskripsion de sa Repiblik de Moris. Pourquoi Xavier-Luc Duval pa pe anim sa konferans de pres la? Nou ti pe atann omwin enn mo di lider ki fer Xavier-Luc Duval, donk, li pa prezan la. Azordi, se kanmem, donk, le biro politik di parti, donk, le exekitif di parti, inn zwenn. Donk, se le portparol ki pe amenn, donk, lavwa di parti a lapres. Donk, kouma nou dir, nou ratifie enn lalians de trwa parti. E pou ena, biensir, dan le zour a venir, enn konferans de pres de lalians ou le lider pou vinn pas zot mesaz a lapopilasion. Nou bizin pa bliye ki apartir mintnan, nou dan enn lalians. Ena trwa lider, ena enn mesaz komin ki pou vini dan le zour a venir. E se pou enn premie sorti, setadir enn premie meeting, enn premie kongre ki zot prevwar dan le les jours à venir. Donk, mo panse zot inn gagn li presedaman. Donk, le leader du Parti Travayis ki anim so konferans de pres inn dir li. La, nou ena enn kongre le vandredi 11 a Flacq. E nou, o nivo, donk, d'où le fait aussi ki mo la, se ke le PMSD an limem, le dimans, donk, 13, nou ena enn zourne port ouvert. Donk, kouma zot kone, bon, le 9, se laniverser, donk, de Sir Gaëtan Duval. Nou ena enn lames a Saint-Jean a 4h30. E dimans, nou ena enn zourne port ouvert de 10h a 17h a Grand Gaube. La population dans son ensemble est invitée. E nou ena osi bann dispozision pou fasilit, donk, les personnes ki pou aret, donk, a la Croisée Baptiste a Grand Gaube, pou zot kapav amenn zot ver, donk, la demeure de Sir Gaëtan. Enn kanpagn tre kourt, enn kanpagn tre kourt, le PMSD, so bann premie meeting, se Donc, le premier meeting de l'Alliance, donc, le premier qui a été officiellement annoncé, c'est pour vendredi, en termes, donc, de l'alliance ki pou, donk, al ver lelektora, donk, l'alliance Parti Travayis, PMSD, MP de Bama e Jean-Claude Bama. Ki bann pwin ke le Parti Travayis, lor ki bann pwin, parski dan bann ansien kongre, laniverser, sa vedir, ena bann pwin lor lalis, oblize pran sa bann pwin, si sa bann pwin la inn koze. Ena enn lekip ki pe travay lor la, tou sa bann linformasion la. Parski nou bizin pa bliye ki kanmem, avan ki nou kapav vinn anons, nou fer enn program, nou fer tou sa la, bizin ki bann biro politik e exekitif de sak parti, li ratifie le prinsip de lalians. Le MP inn fer li samdi swar, le PMSD, le Parti Travayis inn fer li azordi swar. Donk, nou atann demin pou le kiksoz pou vini. Mo dakor ki kanmem se enn eleksion ki pou dir 26, 28 zour. Le Premie Minis inn deside pou fer li dan 28 zour. Nou la pou met li deor e nou pou met li. Eski ena enn time frame pou le manifeste elektoral? Non, les choses vont venir en temps et lieu. Me li pou vini, parski Pravind Jugnauth pa'nn get time frame, li prese, li mem pa inn get kalandriye lekol, li pa mem get traka zanfan lekol. Me nou, nou pou get nou traka, se lapopilasion, prezant enn program ki vreman kler, enn program ki fezab. Nou pa vinn vann rev ar personn. Nou la pou vinn vann larealite. Le PMSD an limem, pandan nou, donk, trwa dernie ane dan lopozision, toultan nou dir enn mo inportan ki nou pou res toultan lor la, nou pou fer enn politik de verite. Et la politique de vérité va être aussi pour les 5 ans à venir. Merci beaucoup. Donc, moi, mo dir zot, mo rapel zot la journée porte ouverte qui aura lieu donc dimanche et demain un dépôt de gerbe et une messe à, donc, l'église de Saint-Jean.